Ya, jadi buat pergantian oli mesin motor itu bisa dari bulan atau kilometer. Biasanya sih kalau yang patokannya bulan itu motor-motor yang jarang dipakai, sedangkan motor yang sering dipakai itu biasanya patokannya dari kilometer. Nah, supaya kondisi motornya tetap prima nih, bisa kalian ganti setiap 2000 km. Tapi bisa aja lebih cepet lagi buat pergantiannya. Kalau motornya tuh sehari-hari nempuh jarak yang jauh, macet, atau nanjak. Nah, buat motor yang jarang dipakai juga mesti diganti olinya. Karena walaupun mesinnya jarang dinyalain, tapi tetap aja kondisi si oli bakal menurun seiring dengan berjalannya waktu. Jadi gimana? Udah pada ganti oli mesin?